Iba ya All India Radio Kohima. Radio mapang 5 kor minute 5 dong balong külemi, tao nung asoshi Ao sentong tenzüker. Asenoki tamasa osang angashitsü. Osang azünger Walo Jamir. Osang tongtitem yamai lir. State nung tutsü aser case tem atsütetba maparenji ano tenzüka aotsü atema Nagaland sorkari asüngdang. Dimapur Kohima four lane lenmang yangluba maparen ya inyakteptsü atema state sorkar aser NHIDCL tsüngda tangatetep MoU ka sign sütepta Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio metetdaktsü aser Union Minister of State Social Justice and Empowerment Pratima Bhoumik-i Kiphire Aspiration District ji semdang. Osang tapensa. NPF Legislature Party lenir aser UDA co-chairperson Kuzholuzo Nienu-i ashibaji Nagaland state nung tutsü aser case atsütetba maparen ya tenzüka aotsü atema mapangji tongja tongogo aser item osetji ya joko nüngdak makaba mesüra sen jenjang ajema makümba mapang tsüngda nung item maparen ya inyakteptsüla. Temjang 2004 koba rongdak onük tutsü atsüba maparentem Nagaland state nung inyakteptsü atema onük bener aita liasü. Iba dak ajemdaker iba onük ya pai yashi mezüngbuba assembly session tenzükdang shia liasü. Tutsü atsütetba maparen inyakba ya kanga dang mapang agia inyakba ka lir, aser yamaji state sorkar aser ano ali kibur parnok ajak mulung sentsü nungji rongsenren ketdangsütsü tsütsüji metettepa koma yaktadang ajak tajangzük angutsü itemji angatetba inyakteptsü asoshi paisa metetdaktsü. Article 371A kübok ajemdaker India nunger temzüng nung Nagaland state nem balaka jenjang special status agütsüba ajanga ali kibur, lokti tentet, state sorkar oil companytem aser ano India sorkar tsüngdatem nung mangatetep adoka maparentem inyakba nung tetsükdangtsü adokdaktsür aser menua maparentemji minyakteter. Paisa ashiba agi state sorkari sentongtem yanglua participating interest, PI ji Chambang aser Tisori tesemtem nem tang agütsü aliba nungjagi ano talila 10 to 15% agütsütsü atema shidanga liasü. State nung tutsü aser case atsütetba maparenji Kohima Bench Guwahati High Court ajanga suo motu case agütsüba agi November 2018 nungi anena adok. Union Minister for Petroleum-i aja yangteba state sorkar den tesendaktep aser tangatetep MoU ka yaktadang renema sign süteptsü asoshi yimlar. Iba onük langzüa Soil and Water Conservation and Geology and Mining Minister Kashiho Sangtam-i ashibaji, iba temzüng yangluba shitiji Ministry of Petroleum and Natural Gas-i agütsüogo aser ano iba nungji onük kar inoksemtsü asoshi state sorkari teshidangba onüktem Advocate General Nagaland nem agütsüogo aser telangzübaji atadaki. Chief Minister Neiphiu Rio shibai ano Minister in charge PWD National Highways a bena lir. Pai ashibaji Dimapur Kohima four lane yangluba aser ibai renema metembang tashi maparentem anepalutsüba maintain asütsü asoshi Nagaland sorkar aser NHIDCL tsüngda tangatetep MoU ka sign sütepogo. Yashi Assembly session amenba mapang nung iba Dimapur Kohima four lane lenmang onüktem dak ajemdaker MLA Dr. Jyotisir Sazo aser Kuzholuzo Nienu tenati asüngdangba mapang Rio-i ashibaji, iba lenmang ya EPC contractor ajanga repranga anepaluteper aser yamaji tanga aliba lenmang anepalutepba maintenance jia EPC sa inyaktsü. Lenmangtem yaluba mapang nung EPC-i District Administration nem longjemer külen lenmang nung karitem noktanga anepalutepa maparen ajakji inyakteper. Mapa metembangba aser tangtashi ibai menua merenemba ya tsüngsang mopung majungba, bitumen shidak manguba, anentsü aluba aser ano ali kiburtem nungi timtem anguba, aser ano Covid mapang tenokdangba agütsüba yamala ajanga lir ta Rio-i sa metetdaktsü liasü. Union Minister of State Social Justice and Empowerment Pratima Bhoumik-i yashi Kiphire Aspirational District ji semdanga officialtem den senden amen. Senden nung jembidang lai ashibaji, parnoki ashiba onüktemji lai angatsü aser item ajakji Prime Minister den lemsateptsü. District Headquarter nung District Disabled Rehabilitation Centre, DDRC, amenoktsü atema teshidangba onük agütsütsü asoshia District Administration tem dang laisa asüngdang. Lemdamataba disabilities ya tapu balala metsür ka ta shilir, aser itemji reprangdanga maparentem inyakteptsü atema lai Social Welfare Department danga asüngdang. Anganwadi Center ji koma tongtibang lir, iba tsütsü laisa metetdaktsü. Anganwadi Center tajungji melira school aser university tem nungi kecha tajung madoktsü. Anganwadi Center ya tanurtemi angazükba tesem ka asütsüla. Ano ken lir külen lai District Hospital Kiphire semdanga doctortem dena sensaksem aka. Ano Raj Bhavan Kohima nunga lai Nagaland State Commissioner of Person with Disabilities, Social Welfare Director aser officialtem dena senden amen. Divyangjan aser Senior Citizens, Nasha Mukt Bharat Abhiyan maparen, DDRC tem tasenbaji district shia nung inyakteptsüba aser Dimapur nung tasenba CRC item onükdak ajemdaker sensaksem mena liasü. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio aser ano B&AR Minister in charge ashibaji, ad hoc aser contingency appointment tem ya ken atema dang temporary lir, anungji parnok retirement mapang atongba mapang nung kecha agütsütsü sentong mali. MLA Yitajoy koma ser ad hoc aser contingency sorkar mapa inyakertemi retirement atongdang koda inyakteptsü ta yashi assembly session nung asüngdangba mapang, Rio-i langzübaji ibai kanga dang tebilemtsü khuret lir. Saka retirement teyari kar parnok nem agütsütsü atema sorkari inyaktepdaki aser joko item post ya kecha mayutsü ta Chief Minister sa metetdaktsü. Ibai All India Radio Kohima nungi tanü osang abener, ano iba osang ya News on Air app aser All India Radio Kohima YouTube channel item nung ya angatettsü. HIV nokdangtsü aser anepbalutsü atema mezüng meraji HIV tendangtsüla. Na HIV positive süra HIV treatment agitsüla, yamaji süra na küm 100 anema alitsü. HIV tashidak malia kasa iba tashidak nungi kümzüka alitsü atema nai telemtetbang agitettsü. Tendangang aser anebaluang, HIV samadakjang. HIV aser AIDS tejang jaba nung metettsü atema ka tazüngla 9-7 nung jembiang. Iba temetettsü osang ya nüburtem ajaki metetjema alitsü nüngtem nung Nagaland State AIDS Control Society ajanga sangdonger. Eastern Naga Students Federation, ENSF ajanga Eastern Nagaland telongtet nung aliba Administrative Headquarter ajak nung taruba ita nung nübur ajak sendeba jajaba sentong Mass Public Walkathon Movement ayongzüka amungtsü. Eastern Nagaland People's Organization-i akangba Frontier Nagaland ji metongtsü tashi parnok aliba tesemtem nung state aser central election nem kecha makadaktsütsü ta sangdongba dak ajemdaker külen ENSF aser parnok federation telok tenetsüngda mapang talangka dang indoka sensaksem mener külen iba mezüngbuba anema nokdakba sentong kong nüburtemi jajaba ya akatsü ibaji amungtsü asoshi telemtetba agi. Iba sentong ya October 7 nü amungtsü. Kin tenet Federation Unit tem ajanga iba sentong ya pei pei tesemtem nung yimtsüngtem ajak longjemer külen amungtsü ta ENSF-i sa sangdong nung metetdaktsü. Minister for Transport P Paiwang Konyak-i MLA Yitajo nem tezüluba ajanga telangzüba yashi agütsüba nung metetdaktsübaji Inland Waterways Authority of India-i Nagaland nung ayong pezü tashi National Waterways ta ngutetogo aser itemji Dhansiri Jati ayong, Dikhu ayong, Doyang ayong aser Tisso Zengkhi ayong ta alitsü. Tang tashi nung Nagaland Inland Waterways Board, NIWB ajanga Tisso Zengkhi ayong ya dang shimteta lir, kechiba süra iba ayong kecha ya tang anetoklen East tezü yima lua Myanmar linok nung yimoka Chindwin ayongji atonger. Look East aser Act East Policy iba sentong nung ajemdaker külen India sorkari iba maparen ya inyakteper. Professor Jagdish Kumar Patnaik-i Nagaland University nung Vice Chancellor mendenji September 15 nü agizükogo. Pa ya Mizoram University nung Pro Vice Chancellor inyaka liasü. Professor Patnaik ya Vice Chancellor asütsü atema India nunger President-i shimteta liasü. Members of Parliament, MP Lok Sabha, Tokheho Yepthomi, officertem ajaki pei nem nungloktsüba maparenji temulung agütsü inyaktsü aser nüburtem tenzüka Nagaland tesem ya terenlok adoka aser tejakleni aoba state ta ka küma yangertsü asoshi asüngdang. Yashi Wokha tesem nung Coordination and Monitoring Committee tisha senden amendang pai ashibaji, senotsü agütsüba aser maparentem inyaksangtsüba nung temelenshi bener arur aser yamaji sentong balalatem inyaktsü atema state share 10% ji agütsütsü asoshi asüngdanger. Yamaji asünungdang central sorkar share 90% ji anogo 21 tsüngda nung agütsütsü. Ano nüburtem liba liru nung ternok adokdaktsütsü atema sorkari sentong balalatem aika dang bener arur ta Rajya Sabha MP S Phangnon Konyak ya lemsatepba liasü. Aser yashi nungi tenzüka Multipurpose Sports Complex Mokokchung nung 15buba Imjaba Master Memorial Nagaland Open Volleyball Trophy 2022 asayadaki. Iba asayaba ya Mokokchung District Volleyball Association ajanga ajayanger, aser iba senden nung telok 30-i shilem agidaki. Sentong lapokba mapang jembidang Assistant Director Food and Civil Supplies Mokokchung N Jamunger Ao-i ashibaji, tanü tendak lanurtem aika dang mobile phone nung rangloker kecha maparentem inyaker, saka ano lanur karbo maparen tajungtem inyaker aser iba jagi sayua, iba sentong nung telok aika dang shilem agir. Mezüngbuba asayaji Shibu Sporting Club Sungkumun Ward aser Kümlong Sporting Association-i tsüngda asayaba nung Kümlong Sporting Association-i takok ngua liasü. Tanabuba asaya nung Tuensang District Volleyball Association-i Friends United jakba akok aser tasembuba asaya nung Volleyball for Peace Longsa P-i Waromung Sports Association Jangjanglong Club koka liasü. Osang tema osang tongti ken lepshir. State nung tutsü aser case tem atsütepa maparenji ano tenzüka aotsü atema Nagaland sorkari asüngdang. Dimapur Kohima four lane lenmang yangluba maparentem ya inyaktettsü atema state sorkar aser NHIDCL tsüngda tangatetep MoU ka sign sütep ta Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio-i metetdaktsü aser Union Minister of State Social Justice and Empowerment Pratima Bhoumik-i Kiphire Aspiration District ji semdanga liasü. Taonung osang yangi atemer dang asenoki tenüngsang ken atemba angati.